Tere tulemast Rakvere riigigümnaasiumisse. Selles videos räägime me kõigest, mida pead teadma meie kooli tulles ning mis teeb Rakvere riigigümnaasiumist erilise koha õppimiseks. Rakvere riigigümnaasiumis on kasutusel mentorsüsteem, mis aitab uutel õpilastel kooliga kohaneda ja toetab nende heaolu. Mentor sarnaneb klassijuhatajaga, kuid tal on oluliselt rohkem tööülesandeid. Sellest, kes on mentor, räägivad meile Rakvere riigigümnaasiumi inglise keele õpetajad Kristin Lekko ja Kadri Mark. No mina arvan, et mentor eelkõige on inimene, kes toetab õpilast, tema siis isiklikus arengus kui ka akadeemilises arengus. Loodetavasti siis mentor suudab noortele olla ka eeskujuks, motiveerida, inspireerida. Jah, sest et kui me mõtleme tavakooli, tavaliselt on igas klassis klassijuhataja ja enamasti klassijuhataja taandub lõpuks ikkagi infovahendaja rolli. Sul ei ole väga palju võimalust pöörata nii palju tähelepanu kõigile. Kui see on väiksem grupp, siis sa saad olla arengupartner päriselt ka nendele õpilastele sel teekonnal. Mina vahepeal öelnud, aga see on väga erandjuht, vahepeal, et stand-up komik, aga see on lihtsalt nalja pärast. Aga tegelikult inspireerija, eeskuju, toetaja. Ma arvan, et see, mis meil Kristiniga vähemalt üks joon, mis meil on sarnane mentoritena, me mõlemad püüame hoida sellist positiivsust, olla positiivseks eeskujuks ja julgustada noori, eks ju, et sisendada seda eneseusku ja tuletada meelde, et sa saad sellega hakkama, ausõna. Vahepeal on vaja seda inimest, kes on kõrval ja tuletab meelde. Kindlasti oskus seada endale eesmärke ja samm-sammult ka nende eesmärkide poole püüelda. Kuidas saavutada eesmärke, kuidas püstitada eesmärke, samas ka kuidas unistada, kuidas tähistada. Ja kindlasti me võib-olla aitame õpilastel ka iseennast paremini tundma õppida, et millised on minu nõrkused, minu tugevused. Ja see tegelikult tuleb ka läbi eneseanalüüside ja inspiratsiooniloengu analüüside kirjutamise, kus tegelikult mentor ju tagasitestab seda. Üks oskus, mida mentorlus aitab toetada, on kindlasti ettevõtlikkus ja loovus ja see tuleb ka näiteks läbi mentorpäevade korraldamise, kõik igasuguse panustamine kooli ellu ja kõik see tuleb ka läbi mentorluse kohati läbi. 3 gümnaasiumiaasta jooksul kirjutad sa refleksioone, pead erinevaid päevikuid ja teed eneseanalüüse. Need tegevused kuuluvad mentorluse alla ja nende põhjal hinnatakse kooli lõpus sinu valmisolekut kooli küpsuseksamiks. Küpsuseksam on Rakvere riigigümnaasiumile omapärane eksam, mis lisandub 12. klassi riigieksamitele. See on vestlus, kus vaadatakse tagasi sinu 3 õppeaasta arengule. Küpsuseksamile pääsemiseks tuleb esitada mentorluse käigus tehtud päevikud, refleksioonid ja eneseanalüüsid. Rakvere riigigümnaasiumi lõpetamiseks pead läbima kokku 100 kursust. Kui valid laia matemaatika kursuse, siis tuleb sul läbida 70 riikliku õppekava kursust, 15 kooli enda ette nähtud kursust, 9 valikmoodulit, 3 mentorluse kursust, 2 õpiprojekti ja 1 vabalt valitud kursus. Kitsa matemaatika valimisel on kursuste jaotamine erinev, kuid kokku tuleb ikka 100 kursust. Rakvere riigigümnaasiumis valid igal aastal endale ühe meelepärase valikmooduli. Praegusel hetkel on neid valikus 9. Nende hulgas inseneeria, ringmajandus ja isegi aktiivne eluviis. Lisaks saab õppida ka erinevaid keeli, nende hulgas hispaania, soome ja isegi prantsuse keelt. Need on ainult mõned valikus olevatest moodulitest. Rakvere riigigümnaasiumi õpilane peab 3 kooliaasta jooksul läbima vähemalt ka ühe vabalt valitud kursuse. Kuigi meie kool pakub ka õpilasele ise näiteks liiklusõpetust, joogat või isegi filosoofiat, julgustame sellegi poolest õpilasel valima ka väljaspool Rakvere riigigümnaasiumi pakutavaid kursuseid. Kui sa käid peale kooli mõnes trennis, mängid mõnda instrumenti või tegeled muu huvitegevusega, siis saad selle võtta korra alusel vormistada vabalt valitud kursuseks. Võta taotluse kohta saad täpsemalt lugeda ka meie kooli kodulehelt. Seal on põhjalikumalt seletatud ka kõik selle video teemad. Nii et viska kindlasti pilk peale.
Gümnaasiumis osalevad kõik õpilased nii G1 kui ka G3 õppeaastal ühes õpiprojektis. Üks õpiprojekt kestab 1 kursuse ja sinna saab registreerida läbi stuudiumi ise. Projekti käigus sõnastavad õpilased endale eesmärgi ja planeerivad iseenda tegevusi. Meie koolis on ka mõnusad ja avatud õpialad, kus saab sõpradega vahetunni ajal aega veeta ja isegi puslesid lahendada. Õpialad on suurepärased kohad nii iseseisvaks tööks kui ka grupitööde tegemiseks ja planeerimiseks. Lõimitud õpe on üks Rakvere riigigümnaasiumi põnevaid eripärasid. G1 läbid sa epohhidele keskenduva lõimingu. See lõimib ajalugu, muusikat, kunsti, kirjandust, loodusteaduseid ja psühholoogiat. Lõimingu projekti lõppedes esitavad õpilased praktikumides tehtud töid, mis on ühendatud ühtseks ajarännakuks. Viruväe kursusel saad teada, mis teeb Virumaast vägeva paiga. Alates loodusest ja legendidest kuni tänapäevaste tegijate ja ettevõteteni. Uurime, kuidas on meie identiteet tekkinud ja kuidas saab omaenda kodukohta paremaks muuta. Kursuse lõpuks on sul rohkem teadmisi Virumaa kohta ja tunned uhkust selle üle, et oled virulane. Loodusainete lõiming seob endasse keemia, bioloogia, geograafia, füüsika ja liikumisõpetuse. Lõimingu vältel valmib kõigi õpilaste koostöös projekt. Loodusainete lõimingu keskne teema on igal aastal erinev. Selle eesmärgiks on arendada õpilaste koostöövõimekust ülelennuliselt. UPT ehk uurimus või praktiline töö on õpilase või õpilaste poolt õppekava raames ettevalmistatud kirjalik töö ja see on üks koolieksamitest. Selle eesmärgiks on valmistada õpilane ette ülikooliks, anda kogemus iseseisva töö läbiviimisel, planeerimisel ja tulemuste esitlemisel. Uurimustöö alused ja uurimustöö koostamine aitavad sul samm-sammult valmistuda gümnaasiumi uurimustööks. Õpid tundma teaduslikku meetodit, erinevaid uurimissuundi ja saad aimu, kuidas teadlased meie maailma uurivad. G3-s läbid sa sotsiaalainete lõimingu. Sellest räägib meile lähemalt ajalooõpetaja Ado Ojasalu. Kuidas seda võtta, mis asi on sotsiaalained, kõigepealt tuleb aru saada. Sotsiaalaineteks on ühiskonnaõpetus, ajalugu, kindlasti puudutab eesti keel seda. Ja kui nüüd laiemalt hakata seda asja vaatama, siis kindlasti puudutab seda teemat meie inglise keele õpetajad, geograafia kindlasti. Kui me nüüd mõtlemegi, mis asi on lõiming, siis see ongi nende kõigi õppeainete lõiming. Ehk siis me lõimime need kokku, et õpilane saaks tähenduslikuma ja suurema pildi siis mingisugusest probleemist või probleemi püstitusest. Sotsiaallõiming siis, eelkõige on fookuses meie ühiskond, see, kus me elame ja me tahame ikkagi leida probleemidele nii-öelda võimalikke vastuseid või siis vähemalt vaadata neid erinevate nurkade alt ja sotsiaallõiming siis näiteks G3-s paneb rõhku, ütleme siis teemad väga konkreetselt näited tuua, tuumajaama rajamine. Unustasin enne mainida, et ka füüsikalõiming on siin alati olulisel kohal olnud Virumaa kontekstis ja kui me mõtleme ühiskonna kogukonna peale, siis fosforiidi kaevandamine, tuulepargid ja nii edasi, sellised. Maailmahariduskursusel õpid, kuidas maailm toimib ja kuidas saad ise kaasa aidata parema tuleviku kujundamisel. Räägime keskkonnast, jätkusuutlikust arengust ja rahvusvahelisest koostööst. Nüüd tead, mida oodata Rakvere riigigümnaasiumis õppides. Loodame, et said hea ülevaate meie koolist ja tunned end siia tulles enesekindlamalt. Näeme varsti!